Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santo Brites Dias, hala'o diálogu ho komunidade Maslidun no terminál Tasi Tolu, molok halo alargamentu estrada iha área refere. Atividade diálogu ne'ebé realiza iha segunda-feira, loron 18, fulan Maiu, tinan 2026, iha Maslidun ne'e, SEATOU esplika ba komunidade sira kona-ba projetu alargamentu estrada ne'ebé sei lori mudansa importante ba komunidade sira. No alargamentu estrada ne'e sei alarga husi metru 6 to'o 10, tuir kondisaun iha terrenu. Nune'e, importante ba SEATOU atu halo diálogu ho komunidade sira molok tama ba iha implementasaun projetu. Portantu, kondisaun atuál iha bairru laran limitadu, kondisaun estrada ki'ik no kloot, hodi difikulta tebes idade no asesibilidade sei sai di'ak liután ba ema hotu. Portantu, governu sei halo levantamentu dadus kompletu, molok foti desizaun finál, rezolve rekizitu no preokupasaun komunidade sira-nian ho di'ak, no dadus ne'e sei aprezenta ba Ministériu Obras Públikas hodi prosede ho implementasaun projetu ne'e. No prosesu despeju administrativu ne'e sei realiza tuir tempu ne'ebé determinadu, aproksimadu to'o 18 fulan Juñu, 2026, hodi komunidade sira bele halo preparasaun. Enkuantu Xefe Suku Comoro, Elísio Marçal, apoia programa governu nian hodi halo dezenvolvimentu nasionál, liuliu iha área refere. Maioria mak husi estrada ne'e, terminál ne'e, atu sorin ba. No sira ne'ebé tasi ne'e. Sira parte husi Danau Dua ne'e ba ne'e. Husi ne'ebá mai to'o ne'ebá, mais ou menus kompañia ne'ebá mak kaer obra ne'e? Husi terminál tama to'o Masilidun, kompañia City Kai. City Kai. Agora, husi Masilidun ba CP, jadi Polda, jadi Polda. Husi ne'ebá durasaun tinan hira? Sira la hatene, la hatene tinan, maibé sira hatene dehan 3 kilómetru. Pelumenus tinan laran sira bele. Tanba la hatene dehan asfaltu sira halo alargamentu, terus sira haree ba trotoar, dalan, ya, drenajen sira ne'ebé mak iha di'ak. Tanba ne'e, sare, parte ne'e la penampungan bee mak ne'e. Enkuantu bee mai sudah ne'e, tun, la'ós tetu ka bee haree sai. Entaun, bee maioria ne'e konsentra. Entaun, maneira hanesan sira bele estuda di'ak, haree ba sana, para bee ne'e bele langsung la. Portantu, projetu alargamentu estrada ne'e sei implementa husi kompañia rua ne'ebé sei fahe responsabilidade tuir área servisu. Governu espera, liuhusi diálogu ida-ne'e, komunidade afetadu sira bele komprende ho di'ak no kolabora ho autoridade sira atu garante implementasaun projetu ne'ebé susesu ba dezenvolvimentu urbana iha kapitál Dili. Di'ak, klaru ba sira, para sira bele prepara an, sira-nia rikusoin sira. Tanba estrada ne'e, iha ninia alargamentu ne'e variavel uitoan, balu tama iha 6 metros, balu iha 8 metros, balu to'o 10 metros. Tanba ne'e mak tenke informa. Maibé iha bairru laran rasik ne'e, parese kona-ba 10 metros, tanba ita hatene katak ne'e perumahan, uma bolu perumahan BTE, BTE, ne'ebé uma kloot liu, ba estrada kloot liu, sei ke ne'e kona-ba 6 metros. Tanba ne'e mak informa ba sira, para sira bele prepara an, ekipa mai foti dadus, ba sira-nia rikusoin sira hotu, depois, kuandu loos ona, ekipa ne'e lori ba aeroportu, aprezenta ba señór Ministru Obras Públikas, aprova, i kompañia bele kontinua. Maibé, dadus ne'e, kuandu foti ona, sira mós prepara an, todos rasik sira bele, rikusoin sira bele, depois. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.